ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: dan barang siapa berkata, jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa taala si anu itu nabi, nescaya tiada aku benarkan akan dia. Atau dikatanya, jikalau diwajibkan Allah Subhanahu wa taala akan daku sembahyang di dalam hal sakitku ini, nescaya adalah Allah Subhanahu wa taala itu zalim akan daku, maka iaitu jadi kafir. Dan jikalau berkata orang yang terinaya, inilah siddah dengan ditakdir Allah Subhanahu wa taala, maka kata orang yang menginaya, aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah Subhanahu wa taala. Jadi kafirlah orang yang menginaya itu. Dan barang siapa berkata, jikalau naik saksi pada aku seorang nabi atau malaikat, nescaya tiada aku terima saksinya, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa berkata, tiada aku tahu nabi itu manusiakah atau jin, atau dikatanya bahwasanya nabi itu jin, atau dikatanya tiada aku tahu apa iman, padahal dihinakannya akan dia, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa mentasghirkan, satu anggota daripada Nabi kita kerana menghinakan dia, atau mentasghirkan nama Allah Ta'ala, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa berkata bagi orang yang mengucap la haula wala quwata illa billah, terus bahwasanya la haula wala quwata itu tiada mengiyakan, tiada mengayakan daripada lapar, maka iaitu jadi kafir. Dan barang siapa mendustakan orang yang bang, seperti dikatakan oleh orang yang bang, Allahu Akbar hingga akhirnya, maka katanya dusta engkau, maka orang itu jadi kafir. Dan barang siapa mengucap bismillah atas minum arak atau zina kerana meringan-ringankan nama Allah Subhanahu wa taala, maka orang itu jadi kafir. Dan kata musannif, dan barang siapa berkata tiada aku takut. Okey, kita sambung lagi pengajian kitab kita, kajian kitab kita ya, daripada kitab Tuhfatul Raghibin pada fasal yang kedua.
Dan fasal yang kedua ini kita panjang ya, membincangkan tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan iman kita. Ya, boleh membatalkan iman kita pada dasarnya. Nah, apabila iman terbatal, maka nanti Islam kita terbatal dan ihsan kita juga terbatal. Jadi berarti kita fokus kepada sesuatu yang utama ya, yang terkait dengan iman. Nah, jadi apabila iman kita terbatal, maka dengan sendirinya menyebabkan kita jadi kafir. Kan? Jadi kita sedang berbincang tentang itu, dan Walid selalu berulang-ulang sebut saja, mudah-mudahan kita tidak mudah-mudahan kita tidak lari fokus. Kita tidak lari fokus tentang apa yang sedang kita bincangkan, tentang apa yang sedang kita cakap, tentang apa yang kita sedang pelajari. Okey, mudah-mudahan itu membantu kita untuk terus memahami tahqiqul aqidah, ya. Memahami tahqiqul aqidah, memahami tahqiq dalam hal-hal yang berkait dengan akidah kita. Okey, berkait dengan akidah berarti terutamanya berkait dengan akal kita, berkait dengan hati kita, berkait dengan tingkah laku kita. Nah, istilahnya akidah disebut terkait dengan perkataan, perbuatan, tingkah laku, i'tiqad hati, gitu kan, i'tiqad hati. Kemudian disambung dengan senda gurau atau berbantah-bantahan. Nah, semua itu perlu dijaga. Ya, perlu dijaga lebih-lebih lagi kerana ada perkara yang nanti berkait dengan iman langsung maupun tidak langsung. Okey. Nah, kita sambung lagi pada malam ini, kata musannif rahimahullahu taala. Dan barang siapa berkata, nah ini terkait dengan perkataan. Dalam arti kata yang lain, batal iman kita ataupun batal Islam kita dengan sebab perkataan kita. Jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa taala si anu itu nabi. Si anu, nah tidak disebut namanya di situ, si anu. Kan? Nescaya tiada aku benarkan akan dia. Nah, dia cakap begitu, bah. Jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa taala si anu itu nabi. Nah, si anu itu mungkin ada orangnya. Ada orang yang ditunjukkan. Ya kan? Nah, sekira-kira orang yang ditunjukkan itu bangsa manusia. Kalau yang ditunjukkan itu bukan bangsa manusia, maka tidak terkait dengan hukum tahqiq ini. Tetapi sekiranya yang ditunjukkan itu bangsa manusia. Sedangkan nabi-nabi yang dibangkitkan, yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah bangsanya manusia, betul? Okey. Jadi isunya di sini apa? Isunya di sini adalah meringan-ringankan Allah Subhanahu wa taala. Tandanya di mana? Tandanya jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tandanya. Ya kan? Nah, perkataan ini adalah perkataan meringan-ringankan. Sabit meringan-ringankan itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Kan? Fahamkah? Nah, padahal jika tidak disebut Allah Subhanahu wa taala, nah jikalau Mizi itu jadi nabi, aku tidak mau terima, bah. Nah, tidak salah. Jika Jul itu jadi nabi, nah aku lagi tidak mau terima. Jika Rantau jadi nabi, nah awal-awal pagi aku lempar dalam kubang itu, dalam paya itu. Kan? Apalagi Fas jadi nabi, lagi kami tidak boleh terima, bah, kerana syarat nabi itu antaranya lelaki, kan? Nah, contoh. Jadi jika perkataan itu tidak disabitkan dengan Allah, faham kah? Nah, itu tidak menjadi kesalahan. Jelas ya? Nah, apabila disabitkan dengan Allah Subhanahu wa taala, misalnya, nah perkataan jikalau Allah menjadikan, jikalau dijadikan Allah Subhanahu wa taala misalnya
Nah, sabitnya di situ adalah meringankan hak Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Jadi kalau kita mau bergurau kah, mau apakah? Nah, pastikan jangan kita sabitkan dengan Allah SWT di situ. Sebagian yang lain mengatakan jangan sabitkan Allah dan Rasul. Kerana yang disabitkan Allah dan Rasul itu sifatnya adalah petunjuk. Itu kan? Apalagi jika ada orang lain, orang awam yang mendengar. Nah, nanti mendatangkan syak, zon dan ham pada pemikiran mereka. Jelas ya? Nah, itu. Okey. Atau dikatanya, nah walaupun di sini diataukan ya, tapi hukumnya sebut sudah tadi, tahqiqnya adalah jadi kafir. Nah, jadi jaga kita. Ya, sekalipun kita mau bergurau, nah, kau jadi Nabi sudah kafas. Nah, misalnya kita mau bergurau, nah gurauan itu tidak memudaratkan pada dasarnya, tetapi para ulama mengatakan buruk adabnya. Jadi hal itu, gurauan itu termasuk di dalam hal buruk adab. Ya kan? Tapi jika disabitkan dengan nama Allah, nah itu bukan lagi buruk adab, sudah itu terkait dengan terkait dengan akidah, terkait dengan iman. Faham kah? Faham Fas? Nah, jadi kau nanti kalau mau bergurau pun patut-patut padan. Ya Bashir, jika Allah menjadikan kau nabi, aku tidak mau ikut. Ya kan? Nah, itu salah sudah. Tapi Bashir, kalau kau jadi nabi aku tidak mau ikut. Nah, itu tidak salah. Tapi itu buruk adab. Paham kah? Kemudian katanya, atau dikatanya, ataupun dia bercakap lagi dalam bentuk yang lain. Jikalau diwajibkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi pastikan ya, perkataan itu dikatanya berarti bercakap itu. Atau dikatanya, jikalau diwajibkan Allah Subhanahu wa taala akan daku sembahyang dalam hal sakitku ini. Nah, dia sakit. Nah, tidak tahu bahwa sakit apa. Macam-macam sakit manusia ini kan. Sakit itu, sakit ini. Tidak kira apa sakitnya. Jadi dia mengatakan jikalau diwajibkan Allah SWT, ya, akan daku sembahyang. Dan Allah mewajibkan kepadanya sembahyang walaupun dalam keadaan sakit. Nah, begitu kan? Nescaya adalah Allah SWT itu zalim makan daku. Dia mengatakan Allah zalim kepadanya. Nah, ini lagi antara perkataan. Nah, fatwanya sudah di depan. Maka iaitu jadi kafir. Nah, ini di antara perkataan-perkataan yang boleh menyebabkan jadi kafir. Ini antara cakap-cakap yang boleh menyebabkan jadi kafir. Nah, persoalannya kenapa? Apabila kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala zalim, nah di sana kita mencabul hak kesucian Allah Subhanahu wa taala. Faham kah? Ya. Di sana kita mencabul kah? Kita menafikan, mas, senang ya. Di sana kita menafikan hak kesucian, hak sempurna Allah Subhanahu wa taala. Ya. Karena pada keseluruhannya Allah Subhanahu wa taala baik zatnya, sifatnya maupun af'alnya disebut sebagai sempurna, betul. Nah, sempurna itu kemudian disimpulkan dengan subhanallah. Perkataan subhanallah itu menggambarkan sempurnanya Tuhan kita Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kita belajar dari usuluddin, daripada tauhid dan daripada usuluddin. Okey. Nah, tiba-tiba kau meletakkan zalim pada Allah SWT, sedangkan zalim itu adalah sifat. Ya kan? Zalim itu adalah sifat. Betul. Jadi apabila kita meletakkan, menyandarkan zalim kepada Allah Subhanahu wa taala, nah itu ada dua sisi menurut para ulama. Sisi pertama, kita mencemar kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Sisi kedua, kita bercanggah dengan Al-Quranul Karim. Ya kan?
Nah, ada dua sisi di situ. Nah, sisi mencemarkan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala, nah, artinya kita meletakkan Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat kekurangan. Faham tak? Nah, kekurangannya apa? Zalim. Padahal Maha Suci Allah daripada sifat kekurangan, betul kan? Nah, adapun yang kedua, nah, kita bercanggah dengan Al-Quran. Nah, itu dalil firman Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma rabbuka bizulmil lil 'abid. Itu dalilnya. Dan tidaklah Tuhanmu itu zalim kepada hamba-hambanya. Jangan. Dan tidaklah berarti Tuhan, ay Allah Subhanahu wa taala tidak zalim kepada hamba. Lalu kezaliman yang terjadi itu adalah kerana hamba itu sendiri. Kita belajar sudah tentang itu. Ya. Kita belajar sudah tentang apapun yang berlaku kita, baik atau buruk. Ya kan? Khususnya keburukan, ya kan? Nah, itu sebenarnya berpunca daripada kita sendiri. Tirmizi, di mana kita belajar itu? Kita belajar daripada kitab Tanwirul Qulub Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala, muka surat 31. Nanti cari ya rujukannya. Sana ada rujukannya. Nah, firman Allah Subhanahu wa taala, "Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik." Itu dalilnya. Ya. Surah An-Nisa ayat 79. Nah, An-Nisa ayat 79. Nah, ayat itu menyatakan apa? Ayat itu menyatakan yang namanya keburukan, yang namanya apa ya? Kejahatan, keburukan, nah itu semuanya disebabkan kita sendiri. Betul kan? Nah, jadi di mana zalimnya Allah SWT? Tidak ada zalim kan? Nah, tidak ada kezaliman bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah, adapun yang zalim itu adalah diri kita sendiri. Jelas ya? Nah, sebab itu di dalam Al-Quran ada disebut zalim terhadap diri sendiri. Man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. Ya kan? Orang-orang yang tidak melaksanakan perintah Allah, mereka adalah orang-orang yang zalim. Nah, karena kita tidak melaksanakan perintah Allah, kita zalim kepada diri kita sendiri dan kita zalim kepada orang lain. Faham tak? Ibu bapa zalim kepada anak-anak. Pernah dengar ke itu? Faham? Pernah dengar kan? Nah, bagaimana ibu bapa zalim kepada anak-anak? Nah, dia tidak mengajarkan anak-anak itu perkara-perkara yang sepatutnya. Khususnya terkait dengan agama. Ibu bapa tidak mengajar anak-anak iman, Islam dan ihsan. Nah, zalim bagi ibu bapa itu. Faham kan? Nah, nanti kamu orang jadi ibu bapa, pastikan anak-anak kamu orang perlu diajar iman, Islam dan ihsan. Tahukah? Jangan kau biar sekolah belajar. Sekolah mengajar apa? Karena yang di sekolah itu pun belum tentu dia beriman, kan? Rasa sayang, rasa sayang. Beriman apa itu? Kan? Betul, Nah, kalau dia beriman, dia mengajar tentang Allah, gitu kan? Nah, mengajar tentang Nabi. Okey. Nah, jelas sudah ya. Jadi jangan kita kaitkan Allah dengan sifat kelemahan. Sama sekali. Nanti ada lagi perbincangan. Ya, perkataan, kemudian i'tiqad. Dalam i'tiqad kita pun tidak boleh ada sama sekali bahawa Allah Subhanahu wa taala zalim kepada hamba. Tidak boleh. Ya, kerana tahqiq awalnya adalah Maha Suci Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat kelemahan. Ya, bersih Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat kelemahan. Tidak ada pada Allah Subhanahu wa taala sifat-sifat kelemahan. Nah, begitu. Okey. Jadi ketika Allah Subhanahu wa taala mewajibkan sembahyang kepada kita, mewajibkan apapun,
Nah, tidak ada sisi zalim pada Allah SWT. Kan? Nah, apalagi jika kita berbincang dari sudut fiqh, dari sudut fiqahnya. Ada rukhsah, ada keringanan, gitu kan? Nah, sampai-sampai jika kau sakit, tidak boleh berdiri, kau duduk. Tidak boleh duduk, kau baring. Gitu kan? Nah, tidak boleh baring pun tidak boleh. Mau salat macam mana? Nah, kau sampai peringkat menggunakan isyarat saja. Gitu kan? Nah, itu adalah keringanan-keringanan ataupun rukhsah istilah fiqahnya yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita hamba. Nah, jika demikian, apakah Allah masih zalim? Faham kan? Nah, yang zalim kita, betul kan? Sakit gigi saja tidak salat sudah. Apalagi sakit talur. Betul kan? Sakit kepala saja tidak salat sudah. Demam saja tidak salat sudah. Tidur dari pagi sampai malam. Kan? Nah, bahkan bukan sakit, tidak sakit pun kadang kita tidak salat, wah. Betul kan, Mizi? Nah, zalim siapa? Betul. Nah, kita yang zalim diri kita sendiri, tahukah? Allah tidak pernah menzalimi sesiapapun. Ya, nah bukan sesiapapun manusia saja, makhluknya. Yang tidak terbilang banyaknya makhluk itu kan, Jul? Nah, Allah tidak pernah zalim. Yang zalim itu makhluknya sendiri. Kan? Nah, jadi boleh kasih dalil sudah. Apa dalilnya, Mizi? Nah, itu ku baca tadi, bahwa kau ini tidak ingat. Surah Nisa ayat 79. Jadi kau tulis di situ, surah An-Nisa ayat 79. Sebagai pencerahan bahawa Allah tidak zalim kepada hamba. Kita yang zalim. Itu. Kau pun makmud juga. Ha? Okey. Jadi tahqiqnya maka iaitu jadi kafir. Nah, jadi jangan. Ini cerita terus jadi kafir saja. Kemudian kata musannif. Dan jikalau berkata orang yang terinaya. Orang yang terinaya berarti orang yang diinaya oleh orang lain, gitu kan? Nah, orang terinaya. Nah, katanya inilah siddah. Inilah siddah. Siddah bukan sudah ya. Nah, oleh sebut sudah. Siddah dengan makna kepayahan, kesulitan. Siddatun dengan makna kepayahan, kesulitan. Dengan ditakdir Allah Subhanahu wa taala, berarti kita ada orang bikin inayah kepadanya. Ada orang buat inayah kepadanya. Curi motonya kah? Curi behonya kah? Curi apa baterinya kah? Apa macam-macam curi. Misalnya kan, contoh. Nah, jadi orang yang terinayah itu tadi, dia dalam lontaran cakapnya, nah dia mengatakan ini kepayahan ini ditakdirkan oleh Allah kepadanya, atau Allah mentakdirkan kepayahan kepadanya, Allah mentakdirkan kesulitan kepadanya. Nah, hakikatnya fikrah orang ini betul kan? Cara berfikirnya betul. Apabila dia menyandarkan kepayahan, kesulitan dan sebagainya, dia menyandarkan kepada takdir Allah SWT, berarti fikrahnya betul. Faham kan? Nah. Jadi orang yang ma'inaya sekarang, maka kata, nah orang yang bikin inaya itu bercakap ya, maka kata orang yang menginaya, berarti orang yang membuat inaya itu, aku perbuat pekerjaan ini tiada dengan takdir Allah SWT. Nah, dia berkata bahwa apa yang dia buat itu tadi, menginaya orang itu tadi, tiada dengan takdir Allah SWT. Tidak ada kena mengena. Tiada dengan maksud tidak ada kena mengena dengan takdir Allah SWT. Jadi kafirlah orang yang menginaya itu. Nah, orang yang bercakap begitu, sementara dia menginaya, itu kan? Nah, jadi kafir dia. Kenapa dia jadi kafir? Nah, pertama sekali dia menjadi kafir sebab dia menafikan takdir Allah Subhanahu wa taala, itu yang pertama. Yang kedua, ya, sabit jadi kafir. Sabit jadi kafir, dia meletakkan penginayaan dirinya itu. Ya. Dia meletakkan perbuatan menginaya itu. Ya, karena perbuatan menginaya itu dari segi fiqhnya dikategorikan sebagai zalim, betul kan? Nah,
dikategorikan sebagai zalim, dan hukum zalim terhadap orang itu, ya, dari segi fake-nya pun boleh membawa kepada, secara fake-nya disebut kufur, ya, secara fake-nya disebut kufur. Nah, kufur artinya apa? Kufur artinya sifat kepada kafir, dengan kufur adalah sifat kepada kafir. Ini berarti orang yang ada pada dirinya kufur boleh menyebabkan dia jadi kafir. Nah, begitu. Nah, jadi mungkin ada persoalan, bagaimana orang yang kena inayah itu mengatakan tidak ada kena-mengena dengan takdir. Nah, ini persoalan saja. Faham tak? Faham Mimi? Nah, Mimi, kau terinayah apa? Nah, ketika kau terinayah, kau bilang ini tidak ada kena-mengena dengan takdir. Nah, bagaimana keadaannya? Para ulama berbeza pendapat. Majoriti ulama mengatakan, nah, ketika itu kau yang kena naya, tapi kau masih tidak menyandarkan kepada takdir, berarti kau buruk adab. Nah, begitu, faham tak? Nah, ulama mengklasifikasikan buruk adab. Ya, mungkin di sana apa ya, jahil. Mungkin di sana terkait dengan kejahilan. Nah, jadi tidak mungkin ada kejahilan pada Mimi. Mimi belajar sudah. Takdir itu adalah padang hidupnya kita, betul kan? Nah, di padang hidup itu Allah SWT menguji kita, begitu kan? Nah, bentuknya melalui qada dan melalui qadarnya. Nah, semua itu kita belajar sudah. Jadi ketika Mimi mengungkapkan ini tidak ada kena-mengena dengan takdir Allah, nah berarti satu kebodohan, satu kejahilan. Faham tak? Nah, jelasnya. Nah, disitulah para ulama mengatakan buruk adab. Kenapa buruk adabnya? Kerana dia jahil, kerana dia tidak tahu, dia bercakap dalam keadaan dia tidak tahu misalnya. Faham tak? Nah, jadi surah apa? Dalam surah Al-Isra ayat 36 tidak salah walid. Wala ta'fu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu bercakap sesuatu yang kamu tidak ada pengetahuan. Wala ta'fu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu bercakap sesuatu yang kamu tidak ada pengetahuan tentangnya. Nah, para ulama tafsir mengatakan khususnya tentang Allah, tentang hal-hal gaib, perkara-perkara gaib. Nah, jika tidak ada pengetahuan, jangan kau suka-suka cakap. Kenapa? Inna sam'a, kerana sesungguhnya pendengaranmu, wal basara, penglihatanmu, wal fuada, dan apa yang kau faham. Dengan kul ulaika kana an mas'ula. Semua itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi justru jika kita tidak tahu, kita jangan cakap. Kenapa? Apabila kita bercakap, kita akan melontarkan hal-hal yang salah, hal-hal yang tidak sepatutnya. Faham tak? Nah, sebagai contoh, nah kita lontarkan ini tidak ada kena-mengena dengan takdir. Tidakkah itu satu kebodohan? Tidakkah itu satu kejahilan? Faham tak? Nah, pahami di. Kemudian kata musannif, dan barang siapa berkata, dan barang siapa berkata, jikalau naik saksi pada aku seorang nabi atau malaikat, nescaya tidak aku terima saksinya, maka iaitu jadi kafir. Nah, ini lagi satu hal. Jikalau naik saksi, ya, jikalau naik saksi itu dengan makna mengisytiharkan, boleh kan? Kan? Naik saksi itu dengan makna mengisytiharkan. Kerana apa? Kerana bersaksi itu sendiri pada hakikatnya adalah isytihar. Contoh, orang yang mengucapkan kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah, pada hakikatnya dia mengisytiharkan dia Islam. Faham tak? Jelas ya? Nah, sebab itu menjadi tuntutan apabila orang itu mau mengamalkan Islam, istilah kita dipanggil masuk Islam, nah dia wajib mengisytiharkan syahadah itu. Kan? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Walid selalu saja tengok apa nama itu video-video orang-orang masuk Islam. Dari Belgium lah, dari Spanyol lah, dari serata dunia. Terbaru Walid tengok orang masuk Islam di Qatar. Sempena World Cup, sempena Piala Dunia. Ramai mau masuk Islam. Dari Jerman lah, dari France lah.
mana-mana. Kan? Nah, itu bagusnya kerajaan Qatar ini. Walaupun ada sekularnya, tetapi mereka mereka melihat sisi-sisi sisi-sisi menyebarkan syiar agama. Kan? Yang kita di Malaysia ini mau sekat kuliah-kuliah pendakwah, ustaz-ustaz dia orang mau sekat. Negara gila sudah. Kita sedang berada dalam negara gila, tahu tak? Nah, ini live ini. Tidak hari bulan Walid dia orang tangkaplah. Negara sudah jadi gila. Okey. Jadi jikalau naik saksi, apa naik saksi itu? Isytihar. Ya, pakai perkataan isytihar. Isytihar tahu tak isytihar? Kau faham ke fas isytihar? Nah, fas tiba-tiba 3 hari akan datang dia isytihar bahwa dia sebenarnya sudah menikah. Janda sudah. Contoh, kau tahu kah? Kan, Walid, saya mau isytihar, saya sebenarnya janda sudah. Anak saya timpan dengan mama. Itu isytihar dipanggil. Faham tak? Hakikatnya isytihar itu adalah sunnah, tahu tak? Isytihar itu adalah sunnah. Ya, sebab itu sekarang jika kita mau menikah, di borang itu ada isytiharnya, tahu tak? Anak dara kah? Janda kah? Si lelaki teruna kah? Duda kah? Itu isytihar namanya. Langsung tidak langsung hal itu berlaku. Faham tak? Nah, sebab itu isytihar itu pada hakikatnya sunnah. Ya. Nah, orang datang kita mau duduk di pondok kita, dia perlu isytihar, Pak. Saya duda, kan? Yang lain, saya janda. Dia perlu isytihar, Pak. Dia tidak boleh diam-diam mengurat rantau. Tidak boleh begitu, Pak. Tahu tak? Faham, Jul? Nah, Jul pun tidak isytihar. Padahal dia duda sudah. Bilang anak teruna, saya anak teruna Walid, anak teruna. Contohnya, paham tak? Sebab dalam ini terkait dengan fiqh sebenarnya, ya, terkait dengan fiqh. Kenapa perlu isytihar? Itu terkait dengan fiqh. Kenapa? Nah, dalam hukum fiqh, orang yang pernah merasa perkahwinan kemudian berzina, hukumnya lain. Betul kan? Orang yang tidak pernah merasa perkahwinan kemudian berzina, hukumnya lain. Paham tak? Nah, itu sebabnya pengisytiharan itu perlu. Nah, jadi Mimi, kau mau isytihar kah? Pas isytihar sudah. Janda dia. Nah, kalau janda itu dia punya apa nanti murah sikit mili kan. Okey. Atul ba isytihar kau ba atul? Atau kau masih dapat nafkah kapal? Kau pandai saja misi jahat buat kau mulut kau, aku ingat kau taubat sudah. Okey. Okey, naik saksi ya. Jikalau naik saksi ai isytihar pada aku seorang nabi atau malaikat. Ya. Para ulama tidak mengambil tidak mengambil bahagian dalam hal malaikat. Kebanyakan kitab lebih cenderung kepada nabi saja, ya kan? Nah, itu. Jadi jikalau naik saksi ai isytihar pada aku seorang nabi, nescaya tidak aku terima saksinya. Nescaya aku tidak terima saksinya. Nah, dia bercakap begitu, bah. Jadi apa hukumnya? Apa tahqiqnya kepada orang yang bercakap begitu? Maka iaitu jadi kafir. Nah, orang itu boleh jadi kafir. Kenapa? Jadi poin pentingnya kenapa itu kan? Kenapa dia bercakap begitu boleh jadi kafir? Kerana diberitakan daripada hadis Nabi SAW secara sahih bahawa akan muncul, ya, bukan kelahiran semula, tidak ada kelahiran semula. Kerana Nabi kita Muhammad SAW adalah Nabi yang terakhir. Tidak ada Nabi lagi yang lahir kemudian ataupun selepas daripadanya. Tetapi daripada lisan Nabi kita SAW itu sendiri memberitahu secara sahih bahawa akan muncul, akan datang seorang lagi Nabi. Betul? Nah, siapa? Al-Quran memberitahu beliau adalah Nabi Allah Isa AS.
Nabi kita SAW memberitahu beliau adalah Nabi Allah Isa alaihissalam. Betul kan? Nah, jadi apabila ada orang yang bercakap, ya, apabila ada orang yang bercakap, jikalau naik saksi pada aku seorang Nabi, nescaya tidak aku terima saksinya. Nah, ini cakap ini boleh mendatangkan syak, zan dan ham. Nah, itu keterkaitannya. Apabila didengari oleh orang-orang yang jahil, nah, jadi mereka berpegang. Nah, ketika mereka berpegang itulah, ya, yang menyebabkan hukum itu berlaku. Paham, Jul? Nah, kita tidak menafikan, bahkan kita membenarkan. Akan muncul, bukan keadaan baru, tapi akan muncul seorang Nabi di akhir zaman. Nah, jangan kita bilang akhir zaman itu nanti. Nah, akhir zaman ini kita sudah kan. Seorang Nabi yang namanya adalah Isa ibni Maryam. Isa putranya kepada Siti Maryam, wanita suci radhiyallahu taala anha. Ya kan? Nah. Kemudian hadis itu menyatakan beliaulah yang akan bekerja sama dengan Mahdi al-Muntazar. Ya, Mahdi sebagai khalifah. Nah, Nabi Isa itu sebagai panglima perang yang memusnahkan, yang membinasakan, yang membunuh Dajjal la'natullah. Nah, hadis-hadis itu adalah sahih. Nah, jadi apabila ada percakapan sebegini, nah, percakapan ini adalah percakapan yang menyebabkan berlakunya syak, zan dan ham. Jelas ya? Nah, tentang itu, tentang Nabi yang akan datang, ya, pada akhir zaman, tentang itu. Jelas ya? Nah, sebab itu orang yang bercakap begitu, maka tahqiqnya yaitu jadi kafir. Nah, tidak tahu adakah orang bercakap sekarang. Para ulama berbincang menunjukkan ada, ya. Ya kan? Jika tidak ada, kenapa para ulama akan berbincang? Nah, justru apabila para ulama berbincang mengisukannya, nah ini menunjukkan ada. Ya kan? Jadi mungkin ada yang begini. Ada juga, ada tapi berlebih-lebihan pun ada juga, Pak. Nah, mereka menerima tentang kedatangan Dajjal, kedatangan Nabi Isa. Mereka menerima, tetapi mereka berlebih-lebihan. Nah, ada juga. Tentang berlebih-lebihan bukan sekarang, Pak. Sepanjang zaman ada. Ya, ulama Al-Azhar, Syekh Omar Umari, muhaddis Al-Azhar. Nah, ketika memberi komentar tentang ini, nah, dia mengatakan bahawa kecelaruan pemahaman umat akan berlaku sepanjang zaman. Sebab itu tidak pelik, pernah berlaku di Mesir. Mereka lari panjat gunung, konon-kononnya Mahdi akan datang, bala akan datang begitu begini. Nah, rupa-rupanya sampai sekarang ada pahaman-pahaman seperti ini. Mau lari pergi gunung lah, mau tinggal di sana lah, tinggal di sinilah, macam-macam. Kan? Yang mau korek lubang buat bunker simpan stok makanan lah. Nah, ini adalah kemerapuan sebenarnya. Kan? Tetapi wujud, ya. Walid mengatakan hal ini memang wujud kemerapuan ini. Nah, ini terkait dengan apa? Ini terkait dengan berlebih-lebihan. Jadi ada dua sisi pandang. Satu sisi pandang terlampau-lampau berlebih-lebih. Satu sisi pandang, nah sampai-sampai tidak menerima, misalnya begitu kan? Nah, itulah. Jadi kedua-duanya boleh menyebabkan kita jadi kufur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jelas ya? Okey. Boleh ada tengok satu video, bang. Ada seorang syekh di Kedah ni, dia pernah bercakap begitu. Dia pernah pernah memberitahu orang kita kena cari satu tempat sebagai benteng terakhir, perlindungan dan sebagainya. Nah, orang ini pun bergelar syekh juga dia. Gelemo dia. Nah, apabila ada hujaj, ada orang menghujahkan kepadanya, hadis ini begini, hadis ini begini, hadis ini begini. Kemudian para muhaddis, contohnya Syekh Omar Umari, nah dia mengatakan begini. Nah, sekarang orang tanya dia bilang jangan tanya lagi. Nah, kan? Dulu orang tanya, dia cakap kita kena begini. Sekarang orang tanya dia tidak. Nah, jangan tanya lagi soalan ini. Nah, itulah. Okey.
Yang pasti, nah boleh bercakap tentang itu, yang pasti dalam komentar-komentar para ulama tentang menghadapi akhir zaman ni adalah pertama, jangan tinggalkan ilmu. Nah itu pasti. Itu paling pasti. Ya kan? Syekh Omar Ghumari dalam komentarnya mengatakan, orang yang akan selamat daripada fitnah-fitnah yang disebutkan, ya, Dajjal dan sebagainya, adalah orang yang orang yang berhimpun, istilahnya adalah orang yang berhimpun di dalam majlis ilmu. Dalam tafsirannya, mereka tidak meninggalkan majlis ilmu. Kenapa? Karena di dalam majlis ilmu itu adalah adanya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi disebut majlis ilmu. Kemudian kita yang mengambil paham majlis ilmu itu dengan maksud, kalau kita dalam bahasa kita panggil pondok kan? Itulah majlis ilmu. Karena di pondok tidak ada cerita lain, cerita mau mengaji saja, betul kan? Nah, ada orang tanya, oleh kenapa kita mengaji malam saja? Kita bukan mengaji malam saja, kita pernah mengaji siang malam, betul kan? Tapi kalau kita buat mengaji siang malam sekarang, nah kamu orang tidak akan menjawab persoalan-persoalan yang Maulid kemukakan. Sibuk dengan mengaji siang malam. Mengaji sampai apa pun tidak tahu. Buat apa? Betul kan? Nah, kita mengaji untuk tahu. Nah, kamu orang sibuk mengaji sekejap kitab itu, sekejap kitab ini, sekejap kitab itu, sekejap kitab ini. Tanya, apa pun tidak tahu. Maulid bukan mau begitu. Faham tak? Nah, Walid bukan style itu. Kau jangan, Walid tidak akan bertanya, Mizi kau mengaji berapa banyak kitab, Walid tidak akan keluar soalan itu. Ya, soalan itu lazim dikeluarkan oleh orang yang belajar pondok klasik. Orang pondok klasik dia menghimpunkan kitab. Oh, aku 200 kitab, kau ada. Begitu bang mereka. Kan? Aku 100 kitab, kau boleh. Nah, Walid tidak pikir begitu. Bukan kitabnya. Kan? Tetapi fahamnya. Nah, itu yang penting. Karena faham itu nanti dia datang ke sini, kemudian dia masuk ke sini. Kan? Nah, kitabnya tetap di kitabnya itu. Jelas? Maka begitulah Nabi SAW bersabda, Al-ilmu fis sudur. Ilmu itu di dalam dadamu. Bukan fil kutub, bukan di kitabmu. Ya. Nah, jadi kamu orang jangan, Ustaz Nazri pun dia berpemikiran begitu juga, tahu ke RTMS. Nah, sekali Walid hujah kepada dia, baru dia nampak. Nah, sekarang dia terima sudah. Jadi diharap kamu orang datang belajar kurang-kurang, dia bilang 5-60 kitab. Oh, diharap 5-60 kitab. Tahu kali 5-60 kitab berapa lama kau boleh habis? Jalalain, tafsir Jalalain, 16 tahun orang belajar. Setiap hari, 16 tahun. Salah satu pondok di Patani, khatam Jalalain. Itu cerita tahun lepas kan? Nah, mereka buat majlis khatam Jalalain. Sembelih lembu sampai 8 ekor. Sembelih sapi. Tahu tak? Khatam tafsir Jalalain. Berapa tahun? 16 tahun. Ini kau mau belajar 16 tahun Mizi? Kau mau belajar 16 tahun rantau? Rantau mau menikah sudah. Batal sudah dia. Bolehkah? Kakak, kita kasih menikah. Faham tak? Nah, sebab itu Walid tidak berfikir begitu. Walid fikir kamu orang faham dasar-dasar, kemudian kamu orang dasar itu akan dibantu dengan daras, akan dibantu dengan kajian kitab. Nah, selesai sudah. Faham tak? Nah, begitu caranya. Betul. Nah, kajian kitab seperti kita bincang sekarang. Inilah dasar, inilah daras, inilah kajian kitab. Berlaku serentak. Faham tak? Okey. Terus. Dan barang siapa berkata. Nah, masih lagi dengan perkataan ini. Tiada aku tahu Nabi itu manusiakah atau jin. Nah, dia berkata. Berarti lontaran daripada lidahnya. Ya, dia berkata, dia tidak tahu bahwa Nabi itu manusia atau jin. Nah, perkataan tidak tahu Nabi itu manusia atau jin, nah itu menjadi kafir sudah. Faham kah?
boleh menyebabkan jadi kafir sudah. Nah, boleh terendah sikit. Boleh menyebabkan jadi kafir sudah. Faham betul? Nah, cuba kau tanya apa? Kenapa orang yang berkata Nabi itu tidak tahu Nabi itu manusia atau jin menjadi kafir? Nah, kau tanya apa tu? Kau tanya. Nah, aku mau ajar kamu orang bertanya pun kamu orang tidak tahu. Ha? Nah, sekarang aku mau ajar apa? Bertanya. Boleh menjadi kafir? Nah, jawapannya kerana kau tidak beriman dengan Nabi. Nah, aku jawab terus. Faham kah? Ketika kau mengatakan, aku tidak tahu Nabi itu manusia atau jin, bermakna kau tidak beriman dengan Nabi. Jelas? Nah, kita belajar sudah faktanya. Dalam perkara iman, dalam perkara akidah, menerima Nabi Muhammad SAW secara sempurna itu sangat-sangat penting, betul? Faham? Faham? Nah, kau baca apa? Dalilnya, hujahnya apa? Perkataannya apa? Tengok kau. Fi kulli belacan, mana ada belacan di situ kau ni? Fi apa? Baru-baru ini siapa yang menjawab soalan itu? Mama kan? Siapa yang jawab soalan? Mizi? Mizi dia kedekut bah. Dia jawab soalan pun dia kedekut point. Fi kulli ma alima. Terus. Kau jangan merepet fast. Nanti ikut. Nah. Ayat lupa itu yang Walid marah ataukah? Kau baru umur berapa saja lupa? Walid yang umur 50 lebih boleh ingat kau umur berapa saja lupa-lupa. Apa pasal? Apa? Kasih habis tu. Tasdiqun nabiyyina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma alima muji'ahu bihi minad din bid-darurah. Jelas ya? Nah, maknanya apa? Dina. Jadi tafsirnya di situ, gambarannya di situ adalah menerima Nabi secara sempurna, kan? Nah, itulah akidah. Menerima Nabi secara sempurna. Dasar kepada akidah kita, dasar kepada iman menurut ahli sunnah wal jamaah ialah kita menerima Nabi secara sempurna. Kenapa menerima Nabi secara sempurna, rentau? Kau jangan bikin duri sudah dia. Kerana Nabi lah yang mengajarkan kepada kita segala-galanya tentang Allah kah, tentang apakah, kan, sampai kepada qada qadar kah, hari kiamat kah, apa semuanya Nabi yang mengajar kita. Jadi bayangannya, jika kita tidak menerima Nabi secara sempurna, maka hal-hal yang lain kita tidak dapat terima dengan sempurna. Faham tak? Nah, begitu. Jelas? Nah, tiba-tiba Atul mengatakan bahawa dia tidak kenal Nabi itu. Aku tidak tahu bahawa Nabi itu jin kah, manusia kah? Nah, itu menunjukkan bahawa kau tidak beriman dengan Nabi. Jika kau tidak beriman dengan Nabi, bagaimana kau mungkin mendirikan iman? Jelas ya? Nah, itu penjelasannya. Boleh fahamkah? Atul boleh fahamkah? Nah, bukan kau tanya, Abah. Boleh suruh tanya saja. Begitu. Okey. Jadi apabila ada seseorang yang mengatakan dia tidak tahu Nabi itu manusia atau jin, berarti dia tidak kenal Nabi, kan? Apabila dia tidak kenal Nabi, bagaimana mungkin dia beriman dengan Nabi? Apalagi kita bercakap tentang beriman menuntut kita kenal. Kan? Istilah kenal itu bahasa kita. Nah, bahasa Arab yang kita pakai apa?
ma'rifah. Nah, adapun ma'rifah itu bertitik tolak daripada ilmu. Betul? Jelas sudah tu. Jadi apa hukumnya orang itu? Nah, kafir bah dia, bukan beriman dia. Faham kan? Nah, bukan cerita jadi kafir. Hakikatnya orang yang tidak mengetahui Nabi itu manusia atau jin, ya, ataupun orang yang tidak mengenali Nabi, nah, kecuali darurah ya, yang darurah itu ceritanya lain. Okey? Nah, kita bercakap tentang orang yang tidak mengenali Nabi, nah bagaimana mungkin dia beriman? Jadi, bagaimana mungkin dia beriman itu ayatnya kita. Hakikatnya tidak beriman. Jelas ya? Nah, itu. Okey. Atau dikatanya, ataupun dia bercakap hal yang lain, masih lagi dengan bercakap ya, bahwasanya Nabi itu jin. Nah, atau terus dia mengatakan Nabi ini bukan manusia, Nabi itu jin. Misalnya. Ya. Kenapa dia mengatakan Nabi itu jin? Mungkin dia tahu sisi-sisi kelebihannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kan? Nabi pokok kurma berjalan datang dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu mukjizatnya. Betul kan? Jika kita membaca mukjizatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, macam-macam ada kan? Membelah bulan lah, itulah, inilah. Binatang bercakap dengan Nabi lah. Air keluar daripada jari Nabi lah, macam-macam. Kan? Nah, kita pun berapa saja yang kita tahu mukjizatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Padahal rupanya mukjizat Nabi itu terlalu banyak. Nanti kita ada kesempatan kita bentangkan mukjizat Nabi SAW. Walid ada kitabnya, 1000 mukjizat Nabi SAW. Ya kan? Nah, rupanya mukjizat Nabi itu ribuan. Kita tahu 5-6 saja. Itu pun kita dakwah kita kenal Nabi sudah. Okey. Jadi katanya, apabila ada orang mendakwakan bahawa Nabi itu jin, nah berarti langsung dia tidak tahu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak pernah tahu. Dia tidak pernah belajar. Dia tidak pernah tahu, tidak pernah belajar, mungkin tidak mengambil tahu, kita katakan begitu. Nah, ini menjadi sebab kepada tidak berimannya dia. Ya, tidak berimannya orang itu. Nah, ataupun daripada tahqiq, daripada bahasa tahqiqnya, itulah kekafiran. Jelas ya? Nah, sebab itu kita belajar Syama'il Muhammadiyah. Cuma kita tertangguh. Nanti Walid aturkan masa. Akan ada mengaji lepas asar, akan ada mengaji lepas subuh, akan ada mengaji lepas ini. Nah, kasih kamu orang cepat sikit, Orang perlambat saja. Mau buat periksa kerap-kerap sangat, nanti gila. Belum pulang sebab gila setengah. Kan? Gila sebab periksa saja. Okey. Atau dikatanya bahwasanya Nabi itu jin. Nah, ini pun menyebabkan jadi kafir juga. Sebut sudah tadi. Nah, atau dikatanya, ada lagi. Atau dikatanya, tiada ku tahu apa iman. Nah, lebih buruk daripada itu. Dia tidak tahu iman itu apa. Ya, sama ada dia berkata dengan perkataannya, ataupun dia tidak berkata. Bahkan dia memang tidak tahu iman itu apa. Nah, jika tidak tahu iman itu apa, bagaimana beriman? Itu persoalannya, sama saja seperti kita sebutkan tadi. Ya kan? Nah, kecuali darurah. Nah, darurah itu ceritanya lainnya. Okey. Padahal dihinakannya akan dia. Padahal dia menghina-hina tentang iman itu. Dia menghina-hina tentang iman. Dia menghina-hina perkara yang berkait dengan iman. Faham tak? Nah, tentang ini Walid pernah dengar banyak. Walid pernah dengar Siti Kasim. Seorang perempuan yang mau cerita macam mana dia pun tidak tahu cerita. Kan? Dia bercakap, dia menghina-hina tentang iman. Dia menghina-hina tentang Islam. Dan dia menghina-hina tentang ihsan. Ini geng-geng liberal ini. Geng-geng yang liberal. Kan? Geng-geng sekular ini, tahu kah? Dia seorang peguam kan dia? Peguam kan? Nah, Siti Kasim ini seorang peguam. Dia di antara orang-orang yang mempromosikan LGBT, mempromosikan seks bebas, mempromosikan arak dan sebagainya. Tahu kah? Dia antara orang yang mempertahankan Oktoberfest. Kamu orang ni sampai apa terjadi dalam negara pun tidak tahu. Tahu kah?
Ada telefon, main game. Diselang-seli dengan suka tengok orang miskin. Jadi kena ada maklumat-maklumat gitu. Tahukah apa yang terjadi, begitu. Okey. Jadi Walid pernah mendengar daripada ucapan beliau ya, Siti Kasim ini, dia terang-terang menghina iman dan perkara-perkara yang berkait dengan iman. Tahu tak? Nah, iman itu sendiri dia pertikaikan, dia perkotak-katikkan. Kemudian dia menghina perkara-perkara yang berkait dengan iman. Secara ilmunya, perkara yang berkait dengan iman itu tentang Allah, tentang Rasul, tentang malaikat, rukun iman yang 6. Nah, itu dia perkotak-katik, dia pertikai saja. Dia hina saja semua itu. Faham tak? Jadi Walid tidak pelik hal-hal begini. Kenapa? Apabila manusia jahil tentang hubungannya dengan Allah, hubungannya dengan Allah, khusus kita sebut begitu kan. Nah, mereka nanti bercakap macam-macam. Kan? Nah, kamu orang akan pulang ke Sabah nanti, mengajar di Sabah. Nah, kamu orang akan berjumpa apa? Orang Sabah lagi cakap macam-macam, tahu tak? Faham, Jul? Nah, kau jadi imam masjid. Nah, dia datang cakap macam-macam saja. Kan? Nah, bukan orang Sabah, orang sini pun sama saja tu. Walid pernah berjumpa di Gopeng itu, masih tinggal di Gopeng kan. Yang Walid cerita, buat kenduri, siangnya ada marhaban, malamnya ada kugiran. Kalau Sabah itu karaoke, sini dia kugiran, live kugiran, kau tahu kah? Nah, mabuk-mabuk, minum-minum arak. Nah, jadi pandangan mereka, kalau kita tanyakan tentang pandangan mereka tidak melihat sisi apapun, sisi iman kah, sisi Islam kah, mereka tidak melihat langsung, faham kan? Berarti hidup mereka itu free, bebas langsung daripada terikat dengan iman, terikat dengan Islam, terikat dengan ihsan. Faham kan? Nah, inilah hakikat kehidupan akhir zaman ini. Manusia, ya, umat terbanyak sudah tidak terikat lagi dengan iman, Islam dan ihsan. Ini pengaruh sekular, pengaruh liberal, pengaruh macam-macam yang sesat dan menyesatkan. Faham tak? Nah, ini Walid ajar kamu orang sudah tentang apa ya? Tentang Mu'tazilah. Kan? Nah. Ingat lagi kah? Ingat ya? Nah, kalau tidak ingat, kau kasih ingat. Ini memang terkait nanti. Kamu orang ke depan kita buat kajian nanti. Ini hal ini terkait. Okey. Selepas perang Siffin, ya, tercetus 3 golongan. Kan? Tercetus 3 golongan. Satu dipanggil Khawarij. Betul kan? Betul kan, Mizi? Walid tanya itu jawab, bah. Jangan buat tidak tahu saja. Okey, yang kedua, Mizi. Aku sebut nama Mizinya. Nah, yang kedua Murji'ah. Murji'ah kita letak di sini. Okey. Murji'ah. Yang ketiga Syiah. Nah, ini asas untuk kita memahami bagaimana pemikiran-pemikiran sesat ini berkembang. Okey? Nah, daripada Khawarij kemudiannya memunculkan 2 aliran besar. Apa, Lina? Nah, Jabariyah dan Qadariyah. Okey. Daripada Syiah memunculkan 12 aliran, ya. Kemudiannya mula-mula satu aliran saja. Mula-mula satu aliran dipanggil Ismailiyah Batiniyah. Mula-mula satu aliran, kemudian pecah lagi menjadi banyak, ya, sampai kepada 12 aliran, 12 Syiah 12. Syiah 12, kemudian dominan kepada Syiah 12 ini adalah Syiah Imamiyah. Dominan kepada Syiah. Jadi aliran Syiah dia bersendirian. Dia pergi sendiri saja. Berkembang pun secara Syiah dan Syiah dan Syiah dan Syiah dan Syiah. Siapa tu? Hai.
Oi, yang buat Habib mana? Habib mana? Mai mengaji. Okey. Oh, kita jarakkan sikit. Oh, belaga sudah. Siapa tak tahu? Mizi, cari Mizi kot. Mizi, tu orang cari kau tu. Ha? Panggil kenduri. Oh, pergilah kenduri. Ha? Nah, dia cari kau apa? Jangan-jangan itu mertua kau tu. Bukan? Oh. Aku bersangka baik saja, Mizi. Okey. Jabariyah. Sorry. Jabariyah dan Qadariyah. Okey. Wih, dekat juga. Itu kemunculannya. Kemudian Jabariyah dengan Qadariyah, kemudian muncul lagi satu di selepas Khawarij ni, dia panggil Mu'tazilah. Walid guna istilah Imam Malik ya. Ini tambahan maklumat kamu orang. Dia panggil Mu'tazilah Sughra. Mu'tazilah kecil. Nah, ini tambahan. Ini tidak ada pada kamu orang. Walid belum mengajar ini. Okey, dipanggil Mu'tazilah Sughra. Kemudian Mu'tazilah Sughra ini ada pemuka-pemukanya. Dalam Mu'tazilah pemuka-pemukanya hebat, tahukah? Ya, pemuka, ada ulama'nya. Ulama' dalam Mu'tazilah Sughra ini antaranya adalah Ad-Dahri. Tahukah cerita Ad-Dahri? Imam Abu Hanifah ketika belasan tahun dia mendebat Ad-Dahri. Nah, Ad-Dahri ketika itu mengembangkan Mu'tazilah. Kan? Nah, dia mencabar-cabar saja. Lalu tanya dia kepada penduduk-penduduk, ulama'-ulama' pun tidak tahu menjawab sudah ketika itu. Ulama'-ulama' yang masih ada. Ya. Ulama' yang masih ada ketika itu adalah Murji'ah. Kelompok Murji'ah. Kelompok Murji'ah terpecah kepada dua. Satu disebut Murji'ah Mal'unah. Ya. Murji'ah Mal'unah. Dan satu Murji'ah Marhumah. Nah, jadi Murji'ah ini, kelompok Murji'ah ini adalah kelompok yang berkecuali. Mereka tidak pro Khawarij, mereka tidak pro Syiah. Sebab itu mereka berada di bawah sebenarnya dari segi rentetan. Okey. Nah, kena buat kamu orang nanti kelang kabut saja. Menerima maklumat sebiji-sebiji, macam mana boleh tulis, macam itu kamu orang terima. Ini masalahnya. Okey. Jadi kita tunjukkan di bawah ini. Murji'ah dia berada di rentetan bawah. Ya. Nah, ini satu fasa. Okey. Kelompok yang berkecuali, yang tidak pro kepada Syiah, tidak pro kepada Khawarij selepas perang Siffin, dipanggil Murji'ah. Nah, Murji'ah inilah yang pecah kepada dua. Satu Mal'unah dan satu lagi Marhumah. Okey. Nah, ini gambaran-gambaran supaya kamu orang dapat melihat. Nanti boleh tunjukkan ya. Nah, kemudian tadi boleh bercerita tentang siapa ya? Bercerita tentang Khawarij. Nah, dalam Khawarij ini kemudian berpecah lagi satu. Boleh sebut surah tadi, dipanggil Mu'tazilah. Mu'tazilah Sughra. Mu'tazilah kecil. Nah, dalam Mu'tazilah kecil ini ada ulama'-ulama'nya. Ulama' Mu'tazilahnya. Boleh sebut sudah. Salah satu namanya yang besar adalah Ad-Dahri yang mendebat Imam Abu Hanifah. Padahal Abu Hanifah waktu itu belasan tahun saja. Macam kau Mizi, macam Rantau, macam Jul. Tapi mampu mendebat ulama'nya Mu'tazilah. Ya. Jadi Abu Hanifah berada di mana? Abu Hanifah berada di kelompok ini. Ya, kelompok Murji'ah Marhumah. Faham tak? Nah, jadi Mu'tazilah Sughra, apabila mereka mempunyai ulama'-ulama' seperti Ad-Dahri, Al-Jubai, ini besar ulama' besar-besar ini, tahu tak? Dalam kalangan mereka. Nah, mereka berjaya mempengaruhi Jabariyah. Mereka berjaya mempengaruhi Qadariyah. Faham tak?
Apabila mereka mendebat kelompok-kelompok Qadariyah, kelompok Jabariyah, nah akhirnya kelompok Qadariyah dengan Jabariyah itu hilang. Lenyap ya. Mereka join dengan ataupun mereka menganut Mu'tazilah. Kemudian Mu'tazilah Sughra ini mendebat Murji'ah Mal'unah. Ini disebut Murji'ah Mal'unah, ya. Mereka mendebat, nah akhirnya berlakulah sekongkol, ya. Jadi Murji'ah ini mereka mendebat, ya, kemudian Murji'ah ini pun datang join, yang ini pun join, yang ini pun join, ya. Maka wujudlah dipanggil Mu'tazilah Kubra. Faham kah? Nah, jadi Mu'tazilah ini, ya, Walid marking dengan kalam merah. Mu'tazilah ini mereka kuat. Kenapa mereka kuat? Kerana mereka menguasai kerajaan. Itu cerita politik, ya kan? Kerana Mu'tazilah ini menguasai kerajaan Abbasiyah. Mereka menggunakan kuasa kerajaan Abbasiyah itu untuk mendebat Jabariyah, mendebat Qadariyah. Ya, yang akhir Qadariyah dengan Jabariyah join mereka. Kemudian mereka mendebat Murji'ah Mal'unah ni. Kemudian Murji'ah Mal'unah join mereka. Nah, ini kita gambarkan sebagai join. Ya. Nah, join. Yang ini pun join. Pada awalnya berkecuali saja. Nah, sekarang join. Nah, apabila mereka bergabung, wujudlah Mu'tazilah Kubra. Okey. Nampak kah? Nah, daripada Murji'ah marhumah inilah terjadinya Ahlussunnah wal Jamaah. Dari sini, ya. Dan mazhab ini tidak pernah berpecah. Ahlussunnah wal Jamaah tidak pernah berpecah. Kalaupun berpecah, kan, itu dikatakan bahawa bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Contoh Wahabi. Nah, dikatakan bukan Ahlussunnah wal Jamaah, dan macam-macam lagi lah mungkin ada, ya, yang diklasifikasikan sebagai bukan Ahlussunnah wal Jamaah. Kenapa? Kerana Ahlussunnah wal Jamaah mengekalkan prinsipnya. Ada prinsip Ahlussunnah wal Jamaah yang kita perlu belajar. Jika tidak, kita jangan mendakwakan kita Ahlussunnah wal Jamaah. Faham kah? Nah, kita ramai-ramai ini kalau Walid tanya semua Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi tolong kasih 5 prinsip Ahlussunnah wal Jamaah. Boleh mesti? Nah, kelang kabut sudah, betul kan? Nah, tanya Ahlussunnah wal Jamaah. Prinsip Ahlussunnah wal Jamaah pun tidak tahu. Kenapa? Nah, kerana kita tidak pernah belajar, kan? Betul kan? Nah, Makcik Ija, tahu tak prinsip Ahlussunnah wal Jamaah? Ya, abang lah apa dia? Jangan duk buat gutu, saya pergi Pakcik Arif marah. Melupa, menunjuk lupa. Lupa tak apa. Lupa dia termasuk rukhsah. Jangan tak tahu. Faham kah? Nanti kita dakwa kita Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah, tiba-tiba kita sebenarnya Mu'tazilah. Nah, sesat dan menyesatkan. Para ulama menyesatkan sudah ini. Ini kelompok-kelompok yang sesat, ya, yang diklasifikasikan sebagai sesat. Ya, tinggal satu kelompok saja, ini saja yang diklasifikasikan sebagai benar. Selama mana mereka berpegang dengan prinsip-prinsip yang telah digariskan. Faham tak? Nah, ini pun ditolak. Berarti bila wujudnya Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah menolak kelompok ini dan menolak kelompok ini. Nah, berdiri Ahlussunnah wal Jamaah itu sendiri terus sampai hari kiamat. Jelas, ya? Nah, jadi tadi boleh kaitkan dengan isu yang sedang kita bincang. Nah, Mu'tazilah Kubra, ya. Apa pemikiran Mu'tazilah Kubra bila kita bawa dalam konteks moden? Nah, sebagai contoh, Jabariyah ini terkait dengan liberal. Liberalism. Qadariyah terkait dengan pragmatis. Pragmatis, ya. Pragmatism. Okey. Mu'tazilah Sughra terkait dengan lebih kepada pluralism. Okey. Manakala Mu'tazilah Kubra, nah, secularism.
Ini semua kita kena belajar nanti. Semua istilah-istilah ini. Ya. Ini istilah-istilah moden. Liberalism, pluralism, pragmatism, dan secularism. Jadi, perkembangan terakhir adalah Mu'tazilah, betul kan? Perkembangan terakhir adalah Mu'tazilah Kubra. Sebab itu datangnya Abu Hanifah menentang Mu'tazilah. Datangnya Imam Malik menentang Mu'tazilah. Datangnya mereka menghujah Mu'tazilah. Kenapa? Karena mazhab-mazhab ini, aliran-aliran ini tenggelam sudah. Faham tak? Ya? Aliran Jabariyah, aliran Qadariyah, Mu'tazilah Sughra tenggelam sudah. Ya kan? Yang timbul ketika itu adalah Mu'tazilah Kubra. Nah, mereka menguasai kerajaan, mereka menggunakan kerajaan untuk untuk menarik ummah ketika itu mengikut mereka. Nah, ketika ummah ditarik untuk mengikut mereka, sedar tidak sedar umat ketika itu menganut nomor satu, menganut liberal. Nomor dua, menganut pragmatis. Nomor tiga, menganut pluralism. Nomor empat, menganut sekular. Nah, ya. Boleh nampak tak? Nah, umat yang tidak mengikut Ahlussunnah wal Jamaah, prinsip-prinsip Ahlussunnah wal Jamaah, nah pada dasarnya mereka akan menganut ini. Ya, jika nama klasiknya kita sebut menganut Jabariyah, menganut Qadariyah, menganut Mu'tazilah Sughra, menganut Mu'tazilah Kubra. Itu pada dalam konteks klasik. Dalam konteks moden, nah mereka menganut liberalism, pragmatism, pluralism dan sekular. Semua ini telah disepakati oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah bahawa mereka ini adalah sesat, ya kan? Nah, bukan sekadar sesat, bahkan hukum kepada kesesatan mereka itu adalah kafir. Faham tak? Nah, ini berarti Jabariyah kafir, Qadariyah kafir, Mu'tazilah Sughra kafir, Mu'tazilah kafir. Nah, kita jangan sebut nama klasik, kita sebut nama baru. Liberal adalah kafir, pragmatis adalah kafir, pluralism adalah kafir, sekular adalah kafir. Jelas? Faham tak? Jelas ya? Okey, nah sekarang kita pergi kepada poin. Ahlussunnah wal Jamaah mendirikan prinsipnya. Ahlussunnah wal Jamaah mendirikan prinsip. Ya. Nomor satu, Quran. Nomor dua, hadis. Nomor tiga, akal. Nah, akal itu nanti dikaitkan dengan ijma' dan qiyas. Okey? Inilah Ahlussunnah wal Jamaah mendirikan prinsipnya sendiri. Inilah prinsip Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, dengan maksud akal sama sekali tidak boleh mengatasi Al-Quran dan mengatasi hadisnya baginda Nabi SAW. Jelas ya? Nah, bagaimana kelompok Mu'tazilah Kubra ini, ya, yang terhimpun di dalamnya keempat-empat kesesatan ini, nah mereka mendirikan prinsip akal, nomor satu, nomor dua Quran, dan nomor tiga hadis. Okey? Nah, nanti di sini akan terkembang dengan yang sama saja kita sebut tadi. Mereka berijma' berdasarkan kepada akal, ijma' dan qiyas ya. Nah, semuanya berdasarkan kepada akal mereka saja. Nah, disitulah mulanya kesesatan. Boleh faham kah? Nah, disitulah. Apabila mereka mendirikan prinsip akal lebih tinggi daripada Al-Quran, akal lebih tinggi daripada hadis, akal lebih tinggi daripada Al-Quran dan hadis, ataupun ada kalanya disebut akal lebih tinggi daripada wahyu. Mereka mendirikan prinsip itu. Nah, prinsip inilah sebagai pemulaan kepada sesatnya kelompok-kelompok ini. Boleh jelaskan, Atun? Nah, Ahlussunnah wal Jamaah daripada Murji'ah kemudian mendirikan Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, mereka mengekalkan, meletakkan prinsip Quran, hadis dan akal. Akal paling bawah.
Ketika akal bertembung dengan Al-Quran, yang perlu diikut adalah Quran. Ketika akal bertembung dengan hadis, yang perlu diikut adalah hadis. Ini berbeza dengan kelompok-kelompok yang kita sebutkan di sini. Ya kan? Ketika akal bertembung dengan Al-Quran, mereka lebih mengikut akal. Ketika akal bertembung dengan hadis, mereka lebih mengikut akal. Ya? Nah, aliran ini kalau dibincangkan dari sudut akademik, dipanggil aliran rasionalisme. Dengan aliran rasionalisme. Nah, mereka kemudiannya mengkritik ahli sunnah wal jamaah. Apakah seolah-olah ahli sunnah wal jamaah itu tidak rasional? Ahli sunnah wal jamaah bangun. Ya, bangun menontarkan bahawa rasional sebenarnya apabila kita mengikut Al-Quran dan kita mengikut hadis Nabi SAW. Jelas ya? Nah, jadi fakta-fakta ini sangat penting untuk difahami supaya kita dapat melihat, ya, khususnya sisi-sisi orang sekarang, sisi-sisi orang sekarang, ya, bagaimana penyelewengan itu berlaku. Nah, kalau kita bincangkan tentang tadi kan, tentang tiada ku tahu iman, apa itu iman, ataupun mereka menghinakan iman, ya. Nah, hakikatnya mereka tidak tahu tentang iman kerana akal lazimnya bertentangan. Akal lazimnya bertentangan dengan hal-hal keimanan, betul? Contoh, beriman dengan yang gaib. Akal pada dasarnya bertentangan. Akal manusia, ya kan? Kerana akal itu lemah, kerana akal itu, nah, akal pula dibina dengan persekitaran. Jika persekitaran kita itu persekitaran yang, nah, ini bukan tentang cerdik pandai, ya. Ini bukan tentang kau keluar universiti, kau cikgu, kau ustaz, bukan, Mak. Cikgu pun bodoh berlambak-lambak, kan? Ustaz pun pekak, badak, banyak apa? Betul? Profesor dia, hebat profesor. Tapi bidang dia saja, bidang lain dia mana tahu. Betul kan? Nah, jadi di sini bukan apa ya? Bukan ukurannya title. Betul kan? Nah, yang kita bincangkan ini ukurannya bukan title. Yang kita bincang ini tentang bagaimana pemikiran seseorang. Nah, pemikiran itu dipengaruhi. Tentu ada pengaruhnya. Nah, yang mempengaruhi pemikiran Mizi, sudah tentu Al-Quran dan Sunnah kan Mizi. Nah, kerana itu Mizi dia berlabai dia, beriman dia, berislam dia, berihsan dia. Faham tak? Nah, ada yang lain pemikiran mereka bukan dipengaruhi oleh Al-Quran. Dipengaruhi oleh pemikiran orang di persekitaran mereka. Faham tak? Nah, inilah yang menjadi masalah kita sekarang. Umat dipengaruhi oleh pemikiran pemimpin. Umat dipengaruhi oleh pemikiran persekitaran. Faham tak? Nah, kalau persekitaran kita karaoke saja, Jul. Macam di Sabah sana. Kenduri saja karaoke, kenduri saja karaoke, kenduri saja karaoke. Nah, labai pulang dari Makkah pun karaoke, kau tahu tak? Faham tak? Nah, aku lihat sudah itu. Jelas ya? Nampak tak? Nah. Jadi kamu oranglah orang yang akan pulang membina pemikiran. Soal boleh tidak boleh itu bukan urusan kita. Betul kan, Miki? Nah, kita perlu buat, perlu mengajar manusia. Jelas ya? Nah, akhirnya Mu'tazilah Kubro ini mereka berjaya menguasai kerajaan dan membina persekitaran dari kuasa kerajaan itu. Nah, ketika itulah umat semakin banyak menganut Mu'tazilah. Semakin banyak, semakin banyak, semakin banyak. Nah, ketika mereka menganut Mu'tazilah, langsung tidak langsung mereka menganut sekular. Faham tak? Nah, mereka meninggikan akal daripada wahyu Allah SWT. Hal itu berlaku sampai sekarang. Seluruh dunia Islam menjadi sekular. Ya. Nah, ini tidak terkecuali kita Malaysia juga, Pak. Faham tak? Kita Malaysia pun sekular. Nah, sampai-sampai yang belajar dalam persekitaran kita, yang otaknya pun sekular. Yang belajar di negara-negara yang sekular, otaknya pun sekular. Nah, ini kejayaan musuh-musuh Islam. Tahu tak? Nah, semua jadi sekular saja. Faham? Nah, sekular itu apa? Nanti kita bincang panjang bahasa apa itu sekular, apa itu liberal. Cuma Walid mudahkan, mau sebut. Sekular itu dasarnya adalah akal lebih tinggi daripada wahyu. Sama saja. Liberal pun dasarnya akal lebih tinggi daripada wahyu. Kan? Plural pun sama saja. Dan begitu juga pragmatis, sama saja. Akal lebih tinggi daripada. Mereka melihat wahyu itu sesuatu yang tidak penting. Akal itu lebih penting. Nah, mana-mana yang sesuai dengan akal,
Nah, itu yang mereka akan praktikkan. Faham tak? Nah, itulah permulaan kepada kesesatan. Nah, jadi, isu yang kita sedang bincangkan, jika kita rujuk kepada kelompok-kelompok, nah ini adalah gambaran-gambaran liberal. Apabila seorang yang mengaku beriman tidak pernah tahu Nabi itu manusia kah jin. Nampak tak? Apabila seorang yang mengaku beriman sampai-sampai dia tidak tahu iman itu apa. Lebih buruk daripada itu, dia mengaku beriman sedang dia mempersendakan, mempermainkan hal-hal yang terkait dengan keimanan. Nah, ini menunjukkan kepada kita gambaran apa? Gambaran liberalnya mereka. Gambaran sekularnya mereka. Nah, begitu. Jelas ya? Allah, Masya Allah. Jadi kita perlu jelas itu tentang ahli sunnah wal jamaah. Nah, apa itu ahli sunnah? Kita perlu belajar sampai kita memahami seluruh prinsip-prinsip ahli sunnah wal jamaah. Faham tak? Nah, jika tidak, mungkin kita sangkut dengan sekular saja. Sedar tidak sedar, kita sangkut dengan sekular. Sedar tidak sedar, kita sangkut dengan liberal. Sedar tidak sedar, kita sangkut dengan pragmatis. Sedar tidak sedar, kita sangkut dengan plural. Faham tak? Pluralism, menganggap agama itu sama saja semuanya. Semua mengajak kepada kebaikan. Semua mengajak kepada syurga. Kan? Nah, itu pluralism. Nah, pengaruh kepada pluralism itu nantinya akan mendakwakan yang janji baik saja. Janji orang itu baik. Nah, perlu kita dokong, perlu kita sokong walaupun dia tidak Islam. Jelas ya? Dan mempengaruhi banyak perkara. Okey, itu contoh. Kemudian kata musannif, dan barang siapa mentasghirkan satu anggota daripada Nabi kita kerana menghinakan dia atau mentasghirkan nama Allah Subhanahu wa taala. Mentasghirkan berarti memperkecil-kecilkan. Nah, itu ada tu. Ada nota kakinya. Dari perkataan saghara, saghiran itu kecil. Barang siapa memperkecil-kecilkan satu anggota daripada Nabi kita. Nah, contoh, ada kelompok nifaq, kelompok munafik yang menghina Nabi SAW ketika Nabi SAW terjatuh di dalam perang apa? Patah gigi Nabi SAW. Ya, perang apa? Perang Uhud kah? Sejarah itu kan, perang Uhud kan? Nah, Nabi SAW terjatuh, patah gigi depan Nabi SAW. Rongak bah Nabi. Tahu kah? Nah, giginya patah. Giginya yang mulia. Patah. Nah, orang-orang munafik kemudian mereka menghina Nabi. Nah, jika dia Nabi tidak mungkin patah giginya. Nah, begitu. Jika dia Rasul Allah tidak mungkin berlaku kepadanya begitu begini. Mereka menghina, mereka meniupkan. Kan? Nah, dan ada juga orang-orang Islam yang ketika itu terpengaruh. Kan? Nah, betul ya, kalau dia Nabi, dia Rasul, kenapa dia sampai patah gigi? Terpengaruh begitu. Ya kan? Kenapa dia sampai cedera begitu begini? Kalau dia Nabi, dia Rasul, sudah tentu Allah lindungi dia. Tidak berlaku kemudaratan kepadanya. Nah, hal-hal begitu berkembang di dalam masyarakat. Nah, jadi akhirnya menimbulkan apa? Menimbulkan penghinaan. Nah, itu kan? Menimbulkan penghinaan kepada Nabi. Itulah mentasghirkan. Mentasghirkan di sini adalah membawa kepada penghinaan kepada baginda Nabi SAW. Ya kan? Nah, ini menyebabkan jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Nah, jadi kalau kita tidak tahu Nabi, orientalis itu menghina Nabi kita, kita mengaku saja. Kan? Contohnya, Walid pernah dengar orang politik cakap Nabi pun berbohong. Dia bilang Nabi pun bohong. Kan? Orang politik cakap begitu, Bajul. Orang Islam itu yang cakap itu. Kalau mau sebut nama, Walid mau sebut nama saja orang-orang jahat ni, tahukah? Tapi janganlah. Mereka cakap saja atas nama apa ya, mau menyampaikan hujah, mau menyedapkan ucapan-ucapan mereka. Nah, mereka mengatakan Nabi pun berbohong, Nabi pun begitu, Nabi pun begini, malaikat pun begitu, malaikat begini, Allah begitu begini, macam-macam. Na'udzubillah, mudah-mudahan Allah pelihara kita saja. Nah, jadi ringkasnya, orang yang mentasghirkan Nabi atau menghinakan Nabi itu jadi kafir dia. Allah, Masya Allah. Nah, kemudian katanya atau mentasghirkan, ai memperkecil-kecilkan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi memperkecilkan itu semakna saja dengan meringan-ringankan atau menghinakan, sama saja. Ya.
memperkecil-kecilkan, meringan-ringankan atau menghinakan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu antaranya ialah jangan kita menyebut nama Allah di dalam jamban, dalam bilik air tengah berak itu, jangan. Kerana dibimbangi kita akan memperkecil-kecilkan nama Allah Subhanahu wa taala atau menghinakan nama Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, ini tengah mau keluar tai itu kau Allahu Akbar. Ha? Jangan buat. Ha? Allahu Akbar. Kita jaga apa? Sesuai dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Suci, Maha Sempurna, Tuhan kita. Jadi kita perlu menjaga apa saja yang terkait dengan Allah. Nah, itu termasuk asma-Nya, termasuk namanya Allah Subhanahu wa taala. Jadi perlu dijaga. Faham tak? Nah, jangan sesekali kita mentasghirkannya atau menghinakannya. Kenapa? Nah, tahqiqnya maka iaitu jadi kafir. Orang yang mentasghirkan nama Allah itu hak Allah SWT. Ya kan? Apapun keadaannya, nah boleh menyebabkan jadi kafir. Na'udzubillah min dzalik. Nah, ada pertanyaan di sana. Apakah ini berlaku termasuk dalam keadaan yang tidak disengajakan? Nah, adapun yang tidak disengajakan itu termasuk darurah. Okay? Nah, yang kita maksudkan di sini adalah hal-hal yang disengajakan. Ya, ketika kau bercakap, kau sengaja mentasghirkan Allah Subhanahu wa taala. Ya kan? Nah, itu. Kalaupun perlu bercakap, itu dipanggil, para ulama mengatakan kita bercakap sebagai ilmu, sebagai ilmiah, perbandingan ilmiah, nah itu harus. Kan? Contohnya, apakah Allah Subhanahu wa taala buta? Perkataan itu syubhat sudah. Ya, tapi perbandingan ilmiah, nah itu harus. Kan? Faham tak? Nah, kemudian kata musannif, dan barang siapa berkata bagi orang yang mengucapkan la haula wa la quwata illa billah, thumma qala wallahu a'lam. Nah, malam ni siapa pembentangnya? Ha? Kau Jul? Ready sudah? Ha? Nah, oleh tahu bahawa kau tidak termasuk di dalam orang-orang yang nantinya mau pegang ijazah ammah itu. Kau mau belajar saja kan Jul kan? Kau mau mengaji saja. Meskipun begitu, nah namanya muridku, anakku, muridku, aku perlu tahu begitu kan? Nah, apalagi mau jadi menantu, betul kan? Nah. Menantu bukan menantuku tahu, menantu kami. Kan bercakap kan? Nah. Menantu kira menantu kami. Jadi mau sebut menantuku seorang tidak boleh, Pak. Okey Jul, kau jawab soalan ini saja. Kau jawab tentang bagaimana untuk membina iman. Membina iman, menjadikan kita beriman. Bagaimana kau mau membina iman supaya menjadikan kau orang beriman. Fahamkah? Nah, berdasarkan kepada kitab pengajian kita, beriman itu adalah meyakini, betul? Nah, artinya kau perlu cerita dengan kami bagaimana membina keyakinan. Keyakinan itu kemudian menjadi iman. Ya kan? Menjadi beriman dan sebagainya. Nah, kau cerita tentang itu saja. Kau nampakkah soalannya? Nah, bagaimana kau mau membina iman dan kemudian beriman? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.